Lama kucing tu macam jadi besar, berubah dia macam jadi pocong, warna putih. Idaratu batari parahita masula mangarahayu suci nirmala rezekala laniskala penyajar jagat lesami idaratu. Assalamualaikum guys, kembali di Sekari Journal. Selamat menyambut bulan Ramadan. Okey, hari ini saya nak sharekan mengenai satu ritual pertunjukan yang dinamakan Calong Arang dan dia di kawasan Bali. Asal usul leak Bali. Mungkin banyak di antara kalian yang mengira bahwa leak Bali dikaitkan dengan ilmu hitam atau makhluk astral yang memiliki sifat yang jahat dan wujud yang menyeramkan. Padahal asal usul leak Bali dimulai dari tujuan seseorang yang berusaha membuka segala batasan yang dimiliki di dalam dirinya. Dalam hal ini, ilmu leak berarti usaha memperdalam hubungan penganutnya dengan kekuasaan yang lebih besar dan tak terbatas dengan cara bermeditasi. Okey guys, ketika saya berada di Bali, masa saya perjalanan menuju ke Ulu Waktu sambil berborak bersama tugas saya di dalam kereta namanya Pak Munir. Dan Pak Munir ni berasal dari Jawa Timur, Banyuwangi, dekat kawasan KKN. Dan beliau pun dah lama duduk di Pulau Bali dari tahun 2003. Dan beliau ceritakan Bali ini memang erat dengan adat Hindu dan tradisi. Beliau sempat ceritakan dengan saya tentang upacara calong arang dan makhluk bernama Lia. Beliau juga cerita pengalamannya dan ibunya pernah nampak makhluk hantu. Pak Munir berasal dari mana? Saya sendiri asal dari Jawa Timur bang, Banyuwangi tepatnya. Menetap di Bali daripada tahun berapa? 2003 lah sampai sekarang. Awan saya cakap kalau calon arang tu memang pertunjukan paling mistis lah kat Bali. Dia macam show, selalunya kat temple. Pertunjukan tu macam dia undang makhluk-makhluk itulah bang, makhluk gaib lah untuk datang semua. Kalau yang saya ini, kalau kita nak mau tengok, kita tengok kena sampai habis. Kerana pasal kalau kita tengok separuh jalan, kita balik, yang makhluk-makhluk itu kan ikutlah kita balik. Jin-jin macam tu. Menurut upacara ini, jika kamu ikut menonton pertunjukan calong arang, jangan sekali-sekali meninggalkan upacara sebelum berakhir kerana membahayakan diri anda. Peserta yang nekat pulang sebelum acara selesai akan diikuti susuk-susuk mengerikan waktu anda pulang. Maknanya benda gaib seperti jin atau dia akan ikut anda balik. Okay guys, sebenarnya Calong Arang ini adalah seorang tokoh dalam cerita rakyat Jawa dan Bali sejak abad ke-12. Namun di Bali, Calong Arang ini merupakan salah satu tarian umat Hindu yang cukup terkenal dan bersifat spiritual. Biasanya tarian ini dipintaskan pada tengah malam hari di kawasan kuburan Hindu Bali tanpa nyalakan lampu walaupun sedikit pun. Bahkan rumah-rumah penduduk di sekitaran area pertunjukan Calong Arang juga diminta untuk mematikan lampu dan tidak diizinkan kereta motor lalu di kawasan situ. Jadi boleh dibayangkan suasana seram dan gelap saat tarian itu berlangsung. Penonton yang ingin menonton upacara tidak akan diizinkan meninggalkan pertunjukan sebelum semua ritual selesai. Jika ada orang cukup berani untuk memutuskan meninggalkan area pertunjukan,
dikatakan bahawa risiko yang cukup besar iaitu akan dihadang oleh liak. Bali ini terkenal dengan leak. Leak ini macam jin juga. Bukan jin sebetulnya. Kalau tahu saya, kalau yang dengar-dengar ni, itu macam orang ada punya ilmu hitam, dia akan berubah wujud jadi leak untuk cari mangsa supaya dia awet muda macam tu lah bang. Selalunya perempuan, bisa juga ada lelaki-lelaki, bisa juga. Okey guys, menurut kepercayaan orang Bali, liak ni adalah manusia biasa mempraktikkan sihir jahat dan mendapat mengubah diri menjadi babi atau bola api. Kan liak ini guys menyeramkan, memiliki mata besar, bergigi taring dan mewartakan yang tinggi besar serta berbulu dan lidah menjulur panjang. Untuk memperkuatkan imunnya, ia harus mencari mangsa. Saya ada kawan dulu, dia ada bayi. Dia duduk sini, bayi isteri dia baru melahirkan. Mungkin dalam umur 2 bulan, 3 bulan macam tu. Dia sakit panas sampai kurus. Pergi doktor, tak ada hasil. Dia bagi ubat, tak ada hasil. Lepas tu dia tanya orang pintar, pergi orang pintar Bali lah. Balian kita cakap kan, kalau orang pintar dari Bali ni kita cakap Balian. Orang tu cakap, oh ini anak kamu ada yang dia macam jadi target leak macam tu. Dia target nak mau ini ambil lah. Leak tu nak mau ambil bayi kawan saya ni. Tu kenapa dia macam tak ada penyakit. Pergi doktor tak ada penyakit, tapi dia badan dia kurus menangis je. Bisa-bisa sampai meninggal. Ini lepas tu kawan saya ni dia tahu ada yang macam baby dia jadi target leak ni. Dia hantar Jawa, duduk dengan mak dia. Tak duduk di Bali lagi sampai sekarang pun. Sudah berapa tahun, sampai sudah SD lah, SD kelas 2. Sekarang sudah sembuh? Sudah sembuh. Sudah normal bang. Itu masa dulu masih baby lah, masa 2 bulan, 3 bulan umur dia. Okey guys, apakah liak ini masih ada? Liak hingga kini masih ditakuti oleh sebahagian besar masyarakat Bali. Hingga kini masih dijumpai di berbagai tempat di Pulau Bali. Okey guys, selain cerita mengenai liak, apa kata kita dengarkan pengalaman cerita seram dari Pak Munir? Itu memang pengalaman ibu saya ceritalah. Cerita macam ni. Ibu ni kan memang dia ada bisnes jual nasi bungkus. Memang harus ready macam pukul 5 pagi. Subuh lah kena harus ready, kerana dia harus hantar dekat kedai-kedai tempat dia letak nasi bungkus tu kan. Selalunya masak dia pukul 1 bang, start pukul 1 malam. Masa lepas masak kira pukul 3 dia nak mau cuci barang kan, barang macam piring ke apa yang buat dia masak semua. Tempat cuci memang kat luar, depan rumah. Sebelah rumah tu memang ada pohon waru, kalau orang Indo cakap pohon waru. Dia masa cuci tu dia tampak kucing sebelah di bawah pohon waru tu. Tapi lama-lama kucing tu macam jadi besar, berubah dia macam jadi pocong warna putih. Macam orang normal pun pasti ada rasa takut. Cuma ibu cakap, pocong jangan ganggu kita lah. Kita ni nak mau cari rezeki. Kalau kamu nak, bantulah kita jualan macam tu. Tapi memang betul tu bang. Lepas ada gangguan macam tu, yang selalunya nasi tu sisa 10 lebih lah, 10 bungkus atau 15 bungkus, esoknya lagi sisa 2, 1 macam tu je. Duduk di Bali ni kita macam sewa tanah.
Sewa tanah, terus kita bina bangunan sendiri kan, bina rumah sendiri. Masa tu saya bina rumah yang saya nak mau tinggal ni. Malam lah kerja, lepas maghrib lah. Kita ada macam lembur lah kalau orang Indo cakap. Saya kerja buat pasang seling kat kamar mandi. Masa pasang seling tu, saya ada lampu kan. Elektrik belum masuk, cuma saya ada ambil elektrik dari depan rumah lah. Itu macam ada bayangan melintas. Itu saya kerja dengan adik saya. Bayangan hitam macam tu, macam besarnya tu macam orang dewasa lah. Dia lalu masuk, lalu keluar. Saya tak ambil pusing. Saya fikir adik saya dia ada ambil barang. Lepas semua saya pasang seling, saya keluar. Saya tanya adik, kamu ambil apa pergi dapur? Tak ada ambil apa-apa. Saya dari tadi duduk sini dekat ni, merokok sambil minum kopi, macam tu je. Tu saya baru feeling, itu yang lalu bayangan tu siapa? Okey guys, itu saja vlog hari ini. InsyaAllah akan datang saya akan kongsikan cerita-cerita pengalaman seram. So kita jumpa di next vlog. Assalamualaikum.